Make you no vex, please. So what do you want from me? See, you no fit understand. My heart no dey stay one place because of you. Because of thinking. So your heart is unstable? If you say that one, yes. But I dey tell you, see, as e be me, every day wey day break like this, I no dey think about any other thing except you. So what are you getting at? You. What? You ask me say who am I getting at? I say you. What do you want from me? Your love, please. Really? Huh? Jasper. Jasper. Wetin you dey do here? So when you from there look, wetin e be you say na im dey happen? I dey toast woman. Who you dey toast? Jasper, you dey look for my trouble o. Na your wife? I go fit come here, I come take permission for you before I toast woman. I no tell you say I like this babe. I tell you say make you no talk to her. I no tell you. What the hell? Na that hell na im dey talk about now, that hell. I tell this bastard say na me first see you, say make him no toast you. And now he come dey toast you. For what reason, Jasper? God damn it. God damn it. Na that God damn it na im go happen here now. That God damn it, since you don break this agreement, na here we go God damn this thing here now. I tell you. You wan fight? You dey craze? So you wan try me, Jasper? You want to try me? Bosco. Hey. Wetin? Ah, nothing. No, wetin dey happen? Nothing dey happen. Wetin dey happen? Why you dey fold your trousers? No, hey, hey, you see this thing? Na me ask am. Na me be the PTA teacher. And I wan make am fold am, make we take do exercise small, so that we go start the real. Liar. You wanted to fight with Jasper because he was talking to me. Hey! Me wan fight with you. No, wait, wait. You stop now. Wait! No mind this bastard, me. Bosco, you. Eh? After you don chop all my food finish, eh? Come harvest all the crops wey dey for my garden. Now another woman. Hey, I tell you today. Yeah, yeah, hey, you know say you go kill me now. Respect yourself now. Respect yourself. I don't respect am. See, this girl na liar. Dey move. I no wan hear. You know say the girl no like me. Oh. Bia, bia, you go. Na my school compound I dey, abeg. Make we dey move. Wait, I wan lecture. Oh. See na, I wan lecture. You go make, if the student come here now, they go see. No dey gather, make we go house. So say you want to get ourselves for road. Blah, blah, why you dey do like this now? Eh? See wetin you dey do me. I say make we reach house first. Make we dey go now. Hi, I don tell you say anything wey I do you, make you forgive and forget. I don promise you to change from my evil way. And I tell you say make we reach house. You dey fear? Why I go fear you? Blah, blah, my ordinary girlfriend. Why I go fear you? But see now, see as you dey hold me. If people see me now, they go think say I be thief. Before? Thief? You no be thief. You no be thief. Man wey leave him babe go dey follow another person girlfriend. No be thief you be? You see am? You see am? You leave wetin I tell you. Go dey listen to wetin Jasper wey no like our relationship tell you. You see am? Wetin you talk? Now. No, I no talk anything. No, wait. You been say something about Jasper. Wetin be that? Jasper. You know say Jasper no like my friendship with you. He don even advise me say make I leave you, go find another girl. Jesus! And you no tell me now. If I tell you now, you go go dey quarrel with am. I no wan make you spoil your relationship with am. Where you dey go? Na run I dey run so. So, for your mind now, you don trick me, abi? Cunny man die, cunny man bury am. See you later. Come back here. Come back here. Hey! Bosco! Bosco! So you don trick me, abi? Okay. No shaking o. Make I just tell you, Agaracha must come back. I dey wait for you.